Lukuni kok nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng tabuk thik Bormura hatai kotor bridge o phai sok paijak. Tabukni theke se gari gari lukurok phaimani nugui tongkha chwng. Hai phano gari ekdom thangwi se maliya. Aswk khe lukurok phaimani nugui tongkha. Bahai wngno tinini salnokno twiwi lukurok bai kok salainai chwng, lukurok tamni bagwi chwng Tiprasarok tola kwlwknani nangkha, buini dopha se chini Tiprasani sai, chini hao tongtwtwi buini dopha chwngno swklogo. Aboni bagwi chini hasteni Tiprasarok achugwi ta tongdi nogo, khwna simi ta tongdi, jotono ongkhordi, omo jotoni phan nangnai, joto pal baksa tei khorang tisanani nangnai, hai khe se chini sanmungrokno chwng manai. So, naitokni chwng twrwk twrwk khe lukurok bai bo kok sai nainai. Hwnkhe chwng khoroksa chakra bai malaikha, o chakra tamni bagwi tini o jaga phainani nangkha. Uansukmung tamo, Tiprasa hinwi ja phai nakhe, o andolono, chai nungya andolono tongsokna hinwi ja phai, abo bo kamini phaikha, chwng aborokno se swngwi nailaiano. Kaka nwng khe bo jagani phaimani? Hambai, ang khai Santinagar bisini. Ang tini oro phaimani le, chini bubagra, chini bukung bara 14 lokho borokni bagwi machaya, manungya, manthai seplejagwi, ebong joto bai satokjakmano nugwi, bwkha tekto nangjagwi, o 14 lokho borokni je manthai soktai, abono manani bagwi bo tini oro hunger strike wngwi tongsinai hwnwi sama bai bo bono chwng chubanani, bo chini bagwi se eto din eto mas thwitwng chaya nungyawi hwnwi achugwi mano hwnkhe chwng bono logi rwna hwnwi phaijago. Oro taisa satai kwlaio, agi to o jagao kwbangmano andolon khaikha Tiprasarokni bisingtwi. Haiphano Tiprasa andolon khaiphano success wngliya. Haiphano chwng bo jaga kwlaikha, tabuk chini hao tongwi se chwng bui bai thwngjagwi tongo hwnkha hwnkhe, bo jaga sogwinai Tipra thani thinang, omo kisa sai khwna rwgadi. Abo belai kok, o kok kaham saka swngmani. Kok wngkha chini Tiprasa onek bosor chini oro 184 jona je raja rajukto khlai thangmani. Aboni pore tini rajtontro bhaiwi somajtontro, gonotontro hapaimani pore je chini je manthai soktai, chini jaga jomin bebakno buini yago sekte sekte twrwk twrwk khe buini bwsa twlangwi thangkha. Abagwi raja chini bubagra maya gwnang, bo chini Tiprasani bagwi bwkha bisingo kabwi bo kwbangma Delhi o rogo thangwi obo hai rok khlaikha, kwbangma choba khlaikha. Khlaimani pore bo kok rwmani kok narwkjakya wngwi bwkha dukhu nangjagwi ani 14 lokho borokni bagwi ang onoson tongsinai hwnwi sama bai bo tongkha. Ebong chini bobisotni ang judino obo hai khlaiya khe ani projarok, ani jonogonrok teibo kosto manai hwnwi bo uansugwi tini borok achukha ebong chwng bono chubana hwnwi ang oro tini khoroksa Tiprasa hwnwino ang bo phai manjak phaikha ta. Kwbangma borokno bubagrani against o kok sao, hai kwbang bubagra thwina nangnai, party yakarna nangnai hwnwi samani. Obono twi le nwng tamo rok bwkha duda? Abo hwnkhe je borok sanai, a borokno ang bono bukhuk hamya bai to sana muchungya, bwkha hamya bai to ang sana muchungya. Haiphano bo siya kisa phano, bo kisa phano bujiya. Bubagra tamni bagwi chaya nungyawi nini bagwi ani bagwi thwinani bagwi bo raji wngwi je tini oro achugwi tongkha, thwiyasa ang mai chayawino thwinai, jeta amoron, mane ani langma thakyasa ang ani projarokni bagwi, ani jonogonni bagwi hwnwi bo je achugwi tongmani, abono bo kisa phano bujiya. A borok hwnairok, borok jumon khikorok suya hai, jumon ang bukhuk hamya bai sana muchungo, khikorok suya bolte jumon tamo hwnai, mal matarok bai sujago. Borok munsungwi chini Tiprasa jatini 14 lokhoni borokni bagwi se bo achugwi chaya nungya thwinani hinkhe nwngle bono twma bo twma se kok hamya sao hinkhe abo bo ekdom siya hwnwi ang uansuk ta bono. Kakani sinimung sagari kisa. Ani mung khe ang Santinagar BC ni chairman, ani bumung Rajmani Debbarma, hambai. Ang phaidi khapang takhuk tai bukhuk chwng twrwk twrwk khe teibo lukurok bai kok sai nainai. Chwng nugwi tongo tabuk gari gari, kwbangma lukurokno gari bai phaimani nugwi tongo. Choyabo nai tongni lukuni kok.